Las parábolas siempre que van a ser una extensión que revela principios del reino de Dios. The parables are always going to be an extension that they are principles in the kingdom of heaven. Amén. Las parábolas son una extensión The parables are an extension de la Torá. of Torah. Amén. Revela principios del reino. It reveals principles of the kingdom. So, en esta enseñanza, en esta parábola, So in this lesson, in this parable, Yeshua va a entrar a una situación Yeshua is going to enter into a situation donde él es invitado. where he's invited. Y es invitado no porque son buenos amigos. And he's not only invited because they're good friends. No es invitado porque son buenos amigos He's not invited because they're good friends o porque quieren aprender de él. or because they want to learn from him. Es invitado porque quieren cuestionar en lo que él está enseñando. He's invited because they want to question what he's teaching. Esta parábola se va a encontrar en Lucas capítulo 7. This parable is going to be found in Luke chapter 7. Y la persona que invita a Cristo a su casa en esta parábola And the person that invites Christ to his house in this parable es un fariseo que se llama Simón. is a Pharisee. His name is Simon, Un fariseo. a Pharisee. Y el nombre fariseo tiene un significado. And the name Pharisee has a significance. Y aquí tengo escrito lo griego y lo hebreo. And here I have it written, the Greek and the Hebrew, De lo que significa la palabra fariseo. of what the word Pharisee means. El nombre fariseo significa apartar. The name Pharisee means separated, De apartar to be separated, o traer división. or bring division. Es lo que significa la palabra fariseo. That's what the word Pharisee means. Uno que viene a traer división Someone that comes to bring division es un fariseo. is a Pharisee. Eso es lo que significa la palabra fariseo. That's what the word Pharisee means. So, cualquier persona que entra en un lugar So whoever enters into a place y esa persona comienza a causar división en lo que él habla, and that person begins to bring division in what they speak, se llama fariseo. they're called Pharisee. Amén. Y esto era lo que sucedía en el primer siglo. And this is what was going on in the first century. Ellos promovaban doctrinas They would promote doctrines que se that would separaban de la verdad. they would separate from the truth. Pregunta, Question, ¿sucede esto el día de hoy? does that happen today? Que personas enseñan doctrina That there's people that teach doctrines que se separa de la verdad. that is separated from the truth. Y es increíble que hay personas que enseñan así And it's incredible that there's people that teach that way. y hablan en contra de los fariseos And they speak against the Pharisees cuando ellos están enseñando un mensaje when they themselves are teaching a message que está causando that división is causing division entre la verdad between the truth y sus doctrinas. and their doctrines. Pharisee against Pharisee. Los fariseos promovaron muchas reglas, muchas leyes. The Pharisees will promote a lot of rules and laws Que ellos mismos comenzaron a inventar o traer a la luz. that they themselves begin to invent or bring to light. Y eso lo vamos a mirar mientras nosotros seguimos aprendiendo. And we're going to see that while we continue to learn. Una de las cosas de donde los fariseos comenzaron a traer división And one of the things where the Pharisees began to bring division era en los principios de lo que era puro y impuro. it was in the principles of what was pure and impure, En la área lo que es puro y impuro. in the area of what's clean and unclean. Amén. Es como cuando
voy a dar un ejemplo I'm y gonna luego give vamos an a entrar example. a explicar esto. Porque es difícil de explicar a veces. Sometimes it's difficult to explain. En la parábola del buen samaritano In the parable of the Good Samaritan, tocamos sobre de esto. we touched on this. De lo que el hombre que estaba golpeado From the man that was beaten, estaba sangrado, he was bleeding. estaba dejado por muerto. He was left for dead. Y está escrito de que si uno toca a una persona muerta, And it's written that if somebody touches a dead person, tiene que ir por la ritual de purificación. they have to go through the purification ritual. Pero no es pecado tocar But it's not a sin to touch a dead person una persona que está en necesidad, or sangrando. a person that is in need, bleeding. Amén. Cuando eso acontece, When that happens, la persona que tocó the person that touched, tiene que ir por un ritual de purificación. they have to go through a purification ritual. Y hay mandamientos en cómo hacerlo. And there's commandments on how to do so. Pero no es pecado de tocarlo. But it is not a sin to touch them. Eso es una purificación. Eso era algo impuro que tocamos. That was something impure that we touched. Y tuvimos que pasar por un proceso de purificación. And now we have to go through a process of purification. Pero si alguien But if someone comete un pecado commits a sin que daña el alma, that damages the soul, eso también es impuro. that is also unclean. Y ahora no hay proceso de purificación para eso. And now there is no purification process for that. Porque ahora es pecado. Because now it's a sin. Tocando a una persona muerta no es pecado. Touching a dead person is not a sin. Pero quebrando un mandamiento de Dios, But breaking a commandment from God, sí es pecado. that is a Y sin. daña el alma. And it wounds the soul. Ahora se requiere sacrificio Now para el perdón de ese sacrifice, pecado. now sacrifice is required for the forgiveness of that sin. So hay dos tipos de inmundo, So now there is two types of unclean. Uno que se tiene que ser purificado one that has to be purified, y otro donde se requiere un sacrificio. and the other one where a sacrifice is required. Pero los fariseos But the Pharisees, miraban los dos they would see them both. igual. They would see them both the same. Para ellos no había distinción. To them, there was no distinction. Por eso ellos ni siquiera querían tocar un gentil. That's why they didn't even want to touch a Porque Gentile. para tocar un gentil era un pecado para ellos. Because to touch a Gentile, it was a sin to them. So hay dos tipos de inmundeza. So there is two types of unclean. Uno puede ser purificado One is they can be purified, y el otro requiere un sacrificio. and the other one, a sacrifice is required. Habían cosas que los fariseos obligaban a las personas de hacer There were things that the Pharisees obligated the people to do que no estaba escrito en la Torá. that was not written in Torah. Cristo Christ confronta esto. confronts this. Uno de los mandamientos que tenían los fariseos, la religión, One of the commandments that the Pharisees have, the religion, era que uno se tenía que lavar las manos antes de comer. it was that they had to wash their hands before they ate. Para ellos es un mandamiento, To them, that was a commandment. pero en la Torá no hay mandamiento en la Torá que se tiene uno que lavar las manos antes de comer. But there is no commandment in Torah that you have to wash your hands before you eat. ¿Ok? Y había muchos más así. And there was many more just like that one.
para los fariseos to the Pharisees, de levantar algo del piso to lift something up off the ground en el día de reposo, on the day of rest, en el día de Shabbat, on the day of Shabbat, eso es quebrando un mandamiento, that is breaking a commandment de acuerdo a ellos, according to them, no de acuerdo a la Torah. not according to Torah. So, para los fariseos, So to the Pharisees, cuando Cristo sanaba, when Christ would heal, cuando Cristo decía las instrucciones when Christ would give the instructions de que se levanten, for them to get up, que se vayan a lavar, for them to go and wash themselves, para los fariseos, to the Pharisees, Cristo estaba quebrando Shabbat, Christ was breaking Shabbat para los fariseos. to the Pharisees. Pero no hay nada en contra de la Torah, But there is nothing that is against in Torah que alguien se puede levantar, that somebody can get up, que alguien se puede ir a lavar that somebody can go wash en el themselves día de Shabbat. in the day of Sabbath. So, por lo tanto, Therefore, la enseñanza, the teaching, que hay personas que predican eso y enseñan esto, there's many people that teach this and preach this, que Cristo no guardó Shabbat, that Christ did not keep the Sabbath porque Él era nuestro Shabbat. Él Because- estaba enseñando que Él es nuestro Shabbat. because He is our Sabbath. He was teaching that He is our Sabbath. They teach that He is our Sabbath, pero no es así. But it's not like that. Cristo guardó Shabbat. Christ did keep Sabbath. Y cuando Él regresa al reinar, And when He comes back to reign, esto es muy importante porque está en las Escrituras. this is very important because it's in the Cuando scriptures. Cristo regresa When Christ returns a reinar sobre la faz de la tierra en el milenio, to reign on the earth in the millennium, Él, He, Cristo, va a predicar Torah otra vez. Christ, He's going to preach Torah again. Van a celebrar las fiestas They will celebrate the y va a feast, guardar Shabbat. and He will keep the Sabbath. Viene a regresar cuando Él reina. When He comes back to reign, Él va a reinar acuerdo a lo que está escrito, He's going to reign according to what is written, no de acuerdo a las doctrinas not according to o a una doctrines religión. or a religion. That's why we practice it. Los fariseos eran legalistas The Pharisees were legalists, en interpretar la Torah. interpreting Torah. Eso es una diferencia que existe There is a difference that exists en alguien que guarda la Torah in someone that keeps Torah y alguien que malinterpreta la Torah. and somebody that misinterprets Torah. Cristo estaba en contra de la malinterpretación de la Torah, Christ was against the misinterpretation of Torah, pero Él siempre estaba enseñando Torah. but He was always teaching Torah. Los parábolas The parables, enseñan la verdad de la Torah. they teach the truth of Torah. Las cartas apostólicas, The apostolic letters, que se conoce como Nuevo Testamento, that is known as the New son las Testament, revelaciones those are the revelations de lo que ellos aprendieron de las parábolas of what they learned from the parables y las enseñanzas de Cristo and Christ's teachings de la Torah. of Torah. So, el Nuevo Testamento So the New es Testament, revelación de la Torah, it's revelation of Torah, porque las cartas apostólicas, because the apostolic la letters, fundación es Torah. the foundation is Torah. Pero los fariseos But the Pharisees, añadieron they added on leyes. laws. Y cuando uno añade a la palabra And when someone adds on to the word o le remueve la palabra, or remove from the se word, convierte en una religión. then it becomes a religion. Y son tradiciones puestas And there are traditions that are placed para controlar a las almas. to control the souls. Y hay personas, And there's people, tenemos que pensar en esto. We need to Y think quiero about que this. piensen en esto. I want you to think about this. Hay personas que son sinceros en sus corazones. There's people that are very sincere in their heart. Lo sé porque yo era así. I know because I was like that. Yo vengo de ahí. I come from there. Yo festejaba I would celebrate Navidad. Christmas.
Yo celebraba Easter I would celebrate Easter dentro de un ministerio being in a ministry porque éramos sinceros because we were sincere en por qué lo hacíamos o pensábamos que estaba bien de hacerlo. and why we did it because we thought it was good to do. Y pensamos que somos libres, And we thought we were free. pero piensa en esto. But think about this. ¿Quién es más libre? Who is more free? ¿Una persona que celebra Navidad? A person that celebrates Christmas ¿Una persona que no celebra Navidad? or a person that does not celebrate Christmas? ¿Quién es más libre? Who is more free? not celebrating Christmas. La persona que celebra Navidad, The person that celebrates Christmas, cuando se acerca ese mes, when that month is near, el estrés sube, their stress levels go up. las deudas The debts, comienzan a crecer, they begin to grow. the competition de competir To compete entre la familia within the family, comienza a crecer, that begins to grow. envidia comienza a crecer, Jealousy begins to grow. espíritu de suicidio The spirit of suicide comienza a crecer, begins to grow. depresión comienza a crecer. Depression, it begins to grow. Tantas cosas que va en contra de lo que Dios quiere por una alma suceden ese mes. So many things that God does not want for the souls happens in that month. So, ¿quién es más libre? So who's more free? The one that doesn't celebrate. Voy a compartir esto. I'm going to share this. Navidad Christmas, es una tradición del hombre, it's a tradition of man, inventado por el hombre, invented by man, para ganar ganancias de las personas. so they can win. Finances. Es una tradición para hacer dinero, para hacer a los ricos más ricos. It is a holiday, a tradition to make the rich richer. Se hacen más ricos, hay otra palabra. Se me fue la palabra. Pero es de puro negocios. It's all about business. Transaction. Puro negocio. It's all about business. Y para que todos estén de acuerdo, And so everybody can be in agreement. le añiden el nombre de Cristo, They add on the name of Christ. Hay un mandamiento en la Torah there's a commandment in Torah donde Dios dice, where God says, cuando tú entres a la tierra, when you enter into the land, no aprendas, do not learn los modos de las otras naciones. the ways of the other nations, Y no me adores a mí and do not worship me en como ellos in how they adoran a sus dioses. worship their gods. So la intención So the intention de la religión of the religion y el gobierno and the government, se unan they become one, y ponen una fiesta de Navidad and they place a feast of Christmas para ganar finanzas to gain y finances para poner carga sobre la gente, and to place burdens upon people, porque sí es una carga. because it is a burden. Cuando y yo les animo que vayan a escudriñar, And I encourage you to look it up, research, escudriñen research. qué era el Dios que las naciones festejaban en diciembre. Who is the God where the nations would celebrate in December? ¿Por qué escogieron el 25 de diciembre? Why did they choose the 25th of December? La religión se justifica en decir, Religion justifies
themselves by saying, nadie sabe cuándo nació Cristo. nobody knows when Christ was born. Y es muy cierto, And it's very true. pero sabemos la fiesta en cual él nació. But we know the feast in which he was Él nació en la born. fiesta de Sukkot, He was born in the Feast of Sukkot, de Tabernáculos. the Feast of Tabernacles. Pero el 25 de diciembre But the 25th of December fue escogido was chosen porque ya celebraban una fiesta en ese día because they would already celebrate a feast in that day para otro Dios. for another God. So, en lugar de convertir a las naciones a celebrar la fiesta de Dios, So in place of instead of getting the Gentiles, the nations, to celebrate the feast of God, las naciones agarraron el pueblo de Dios para celebrar sus fiestas. They grabbed the people of God and transformed them to celebrate their feast. Porque hay tres cosas que las almas batallan. because there's three things in where the soul struggles. Y estoy hablando de creyentes. And I'm speaking of believers. Hay tres cosas que muchos creyentes batallan. There's three things in where the believers struggle. La dieta, The diet, las fiestas the feast, y el Shabbat. and Sabbath. Todo lo demás está bien. Everything else is good. Pero esos tres puntos, por una razón u otra, son las más difíciles en que se aferran de que no lo tenemos que hacer. But those 3 points there are the most difficult for them to follow. Y Cristo está en contra de eso. And Christ is against that. Vamos a Marcos capítulo 7, versículos 6 al 7. Mark 7, 6 and 7. Y yo sé que es duro. And I know it's hard. No estamos aquí para juzgar. We're not here to judge you. Yo sé que es duro a veces porque estamos tan acostumbrados a tradiciones. And I know it's hard because we are so accustomed to traditions. Pero aquí es cuando comenzamos a mirar las escrituras por lo que es. But here is where we begin to see the scriptures for what they are. Donde dice el camino a la verdad. Where it says the way of truth. El camino a la verdad. The The- path to the truth es angosto. Is narrow. Y uno tiene que hacer el esfuerzo de entrar a ese camino. And somebody has to make an effort to The enter. scripture says we have to make the effort to walk in that path. Es un esfuerzo. Es una decisión. It's a decision. Aquel que quiere ir en pos de mí. Christ says, he who wants to follow me, se tiene que negar de a sí mismo. You have to deny yourself. Pero cuando se trata de las tradiciones, ahí es cuando nos damos cuenta But when it has to do with the traditions, that's where we realize si somos libres o somos atados. if we're free or if we're captive. Por eso Pablo dice, That's why Paul says, cuando son libres en Cristo, when you are free in Christ, no regreses do not go back a la ley de la esclavitud. to the law of slavery. Está hablando de la religión, He's speaking of religion, de las tradiciones. of the traditions. Eso está en Gálatas. That's in Galatians. Pero Marcos capítulo 7, versículo 6. Mark 7, verse 6. Esto es Cristo hablando. This is Christ speaking. Cristo diciendo, respondiendo y les dijo, Jesus replied and he said, hipócritas, you hypocrites, bien profetizó de vosotros Isaías, como está escrito, Isaiah was right when he prophesied about you, for he wrote, este pueblo de labios me honra, these people honor me with their lips, mas su corazón está lejos de mí. but their hearts are far from me. Quiero pararle ahí. I want to stop there. So, ¿qué le preocupa más a Cristo? What is Christ more worried about? ¿Qué es lo que Él mira cuando nos mira a nosotros? What is it that he sees when he sees us? El corazón, The heart, la voluntad, the will, los pensamientos. the thoughts.
De labios me honran. You honor me with your lips. Podemos adorar, We can worship, podemos orar, we can pray, podemos testificar. we can testify. Pero si el corazón está dañado, But if the heart is wounded, Cristo espera que le rindemos el corazón. Christ is waiting for us to surrender our hearts. Y por eso Él enseña lo que Él enseña. And that's why he teaches what he teaches. Por eso Él dice lo que Él dice. That's why he says what he says. Hipócritas. Hypocrites. No los está insultando. He's not insulting them. Los está... a lo mejor ellos son ofendidos. Maybe they are offended, Pero la palabra de Dios no es para ofender. but the word of God is not to offend. ¿Quiénes son los que son ofendidos por la verdad? Who are the ones that are offended by the truth? Disobedient hearts. Un corazón dañado, A wounded heart, un corazón rebelde. a rebellious heart. Porque un corazón rebelde Because a rebellious heart es un corazón herido. is a wounded heart. Es un corazón que no ha entendido It's a heart that hasn't understood la importancia de la verdad. the importance of the truth. ¿Quién viene a Caín para hablarle de la condición de su corazón? Who comes to Cain to tell him about the condition of his heart? Dios mismo. God himself. Dios mismo desde el principio God himself since the beginning. mira la condición del corazón He sees the condition of the heart y dice, and he says, está tocando la puerta. I am knocking at the door. Pecado está tocando a tu puerta. Sin is knocking at your door. Ten cuidado, Be Caín. careful, Cain. Dios estaba haciendo un llamado al altar God was doing an altar call para Caín. for Cain. Los llamados al altar, He calls them to the altar. los llamados al altar, The ones called to the altar calls, son muy importantes. they're very important. Y va a haber llamados al altar And there will be altar calls donde no necesariamente se dice pasa al altar. where they're not necessarily going to say, come to the altar. Pero cuando una palabra de corrección But when a word of correction viene hacia nosotros, comes to us, es un llamado al altar. that is an altar call. Por ejemplo, For example, cuando Yeshua le dice a Pedro, when Yeshua tells Peter, de cierto te digo surely I tell you que tú me vas a negar. that you will deny me. Y Pedro contesta, yo nunca te voy a negar. And Peter answers, I will never deny you. No te voy a dejar. I will never leave you. Hasta la muerte te seguiré. I will follow you to death. Y Cristo le vuelve a decir otra vez And Christ tells him again, una verdad. a truth. Dos te digo, I tell you, antes que cante el gallo 3 veces, before the rooster crows 3 times, me vas a negar. you will deny me. Yeah. Ese es un llamado al altar. That is an altar call. Wow. Ese es un llamado al altar. That was an altar call. Mas su corazón está lejos de mí. Their hearts are far from me. Versículo 7. Verse 7. Mira lo que dice Cristo. Look what Christ says. Si el corazón no está rendido, If the heart is not surrendered, mira lo que dice, pues en vano me honran, look what it says. They worship me in vain, enseñando doctrinas y mandamientos de hombres. for they teach man-made ideas as commands from God. Y esto es una verdad. And that is a truth. No podemos cambiar las palabras de Cristo. We cannot change the words of God. No se han cambiado. They have not been changed.
Y cuando nosotros miramos la profundidad de estas palabras, And whenever we see how deep these words are, nos podemos dar cuenta we can see que ha habido momentos en nuestras vidas that there has been moments in our lives donde si le ponemos más atención a las costumbres y a las tradiciones del hombre, that if pay more attention to the customs and the traditions of man, nuestra adoración en ese momento our worship in that moment es en vano. is in vain. ¿Y qué es en vano? And what is in vain? No aceptado. Not accepting. Not accepted. Cuando el salmista escribe, When the psalmist writes, tú no rechazas you do not reject un corazón a heart quebrantado that's broken y espíritu contrito. and a contrite spirit. Fíjese, las palabras son muy importantes. Look at the words, they're very important. Tú no rechazas You do not reject un corazón quebrantado, a broken heart, un corazón entregado a Él. a heart that's surrendered to Him. ¿Qué quiere decir? What does that mean? ¿Qué quiere decir? It wants to say Que sí hay personas o cosas que sí rechaza. that there is things in people that He rejects Por la condición o sus decisiones. because of the condition or their decisions. ¿Quién removió a Saúl como rey? ¿Dios o Saúl? Who removed Saul as king? Was it Saul or God? Saúl. It was Saul. Porque Dios no va a respaldar Because God is not going to support un corazón rebelde. a rebellious heart. Dios respalda un corazón sincero y entregado. God supports a heart that's surrendered and sincere. Amén. Por eso hablamos el otro día sobre la misericordia y propósito. That's why the other day we spoke about purpose and mercy. A veces la misericordia de Dios Sometimes the mercy of God, se mueve sobre nosotros it moves over us. y pensamos que es el propósito de Dios. And we think it's the purpose of God. Pero cuando esta verdad viene, But when this truth comes, nos salimos de misericordia we get out of mercy y entramos a propósito. and we get into purpose. Amen. Porque misericordia Because mercy es bueno is good y gracia es bueno and grace is good en estos tiempos, in these times. pero tiene su límite. But they have their limits. Viene el día donde se va a terminar The day's coming where it's going to come to an end. y en ese día And in that day, los que están en propósito the ones that are in purpose, van a entrar. they're going to enter. Los que siguen su vida en misericordia y gracia But the ones that continue their lives in mercy and grace, van a escuchar unas palabras que yo no deseo escuchar. they're going to hear some words that I do not desire to hear. Los fariseos enseñaron mandamientos de hombre, The Pharisees taught commandments of man, man-made commandments, y se estaban alejando de los mandamientos de Dios. and they were getting astray from the commandments of God. Es lo mismo que sucede el día de hoy. It's the same thing that happens today. Muchos enseñan sus mandamientos Many teach their y commandments, se alejan de los mandamientos de Dios. and they are far from the commandments of God. Los fariseos, The Pharisees, ellos exageraban las leyes o los mandamientos de purificación. they would exaggerate the laws and the rituals of purification Que demandaban de personas that they demanded people de vivir en ellas. to live in them, to live by them. Algo que no era para
reservado para ellos, something that wasn't reserved for them. era reservado para los levitas. It was reserved for the Levites. Aquí quiero preguntar una pregunta. And here I want to ask a question. Se enseña It is taught que nosotros no tenemos que guardar los mandamientos that we do not have to keep the commandments porque Cristo ya los cumplió todos. because Christ already fulfilled them all. Pregunta, Question. ¿Cristo guardó todos los mandamientos? Did Christ keep all the commandments? No. No. And if it was in Por ejemplo, For example, hay leyes para reyes. there's laws for kings. Si uno no es rey, If one is not a king, ¿tienes que obedecer esa ley? do you have to obey that law? no. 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 Hay leyes There's laws. para mujeres. There's laws for women. Ahora, ¿los hombres pueden guardar esas leyes? So now, can the man keep those laws? No. No. Solamente guarda los leyes que le pertenece a uno, They only keep the laws that pertain. to them. Amen. Amen. So, Cristo mismo lo guardó todas las leyes, So Christ himself did not keep all of the law, pero tampoco quebró ninguna ley. but he also did not break one. Amen. Amen. Es como Imani. It's like Imani, for example. Ella no tiene licencia, She does not have a license. ¿ok? Y si se mete un coche And if she gets into a car y es pasajera, and she's passenger, ¿necesita una licencia para ser una pasajera? does she need a license to be in the passenger seat? No. No. ¿Es obligada ella a cumplir las leyes de tránsito? Is she obligated to follow the laws, the driving laws? No, porque es pasajera. No, because she's a passenger. Ahora, Now, si cambia de posición a manejar el carro, so now if she changes positions and is now driving the car, ahora necesita licencia, tiene que cumplir la ley de tener licencia. so now does she have to fulfill the law of having a license Sí, to be in the driver's seat? Yes. cuando era pasajera, no, Not when she was a passenger, pero ahora que está manejando, sí. but now that she's driving, yes. Es igual con los fariseos. It's the same thing with the Pharisees. Ellos obligaban las leyes They would obligate the laws que no le pertenecían a las personas, that did not belong to people, and they would obligate them. Por ejemplo, lo que era para los levitas, For example, what was for the Levites, ellos obligaban esas leyes para a todos. they would obligate that law for everyone. ¿Está haciendo sentido? Is this making any sense? Cristo no era levita, Christ was not a Levite, so él no guardó la ley de los levitas. so he did not keep the laws for the Levites. Amén. Amen? Pero no quebró ninguna ley. But he did not break one law. So, cuando los fariseos comían, So when the Pharisees would eat, es ahí donde ellos obligan a las personas a lavarse las manos. that is where they would obligate people to wash their hands. Ok, voy a explicarme aquí. I'm going to explain myself here. Un levita, A Levite, cuando entra al templo, when he enters into the o temple, antes de entrar al or templo, before he enters the temple, tenía que lavarse las manos. he had to wash his hands. Eso era un mandamiento para los levitas That was a commandment for the que Levites, van a entrar al templo. for them to enter the temple. Una persona A person que está en casa that is at home
No es obligado, no hay nada en la Torah que dice que se tiene que lavar las manos. They're not obligated. There's nothing in Torah that says that they have to wash their hands. Solamente en el templo. Only in the temple. Amén. Amen. Por eso, That's why cuando Cristo y sus discípulos when Christ and his disciples, estaban caminando when they were y walking tenían hambre and they were hungry y comenzaron a comer pan, and they began to eat bread, algo que es trabajo en Shabbat something that is work on Sabbath, para los fariseos, to the Pharisees, y no se lavaron las manos. and they did not wash their hands. De otra ley contra los fariseos, It was another law that the Pharisees had, pero no la Torah. but not in Torah. Y estaban comiendo pan, And they're eating bread que es permitido, that is permitted, porque aquí donde muchos sacan fuera de contexto el capítulo 7 de Marcos, because this is where a lot of people take out of context the scripture of Mark. lo que está en mis manos What's in my hands no hace impuro it does not make anything unclean. el pan que yo como. The bread that I eat. Pero el corazón But the heart que cambia la palabra de Dios that changes the word of God y añade mandamientos and you add on y commandments comienza a condenar a personas and you begin to condemn people por no obedecer tus mandamientos, for not obeying your commandments, el corazón está dañado. the heart is wounded. Por eso Cristo le dice, That's why Christ says no es lo que entró en la boca, it's not what entered into the pero es mouth, lo que está en tu corazón. but it's what's in your heart. Cristo denuncia a los fariseos Christ denounces the Pharisees por poner sus leyes sobre los mandamientos de Dios. by placing their laws above the commandments of God. Marcos 7, Marcos 7, el mismo versículo 9. Mark 7 verse 9. Y le decía también, And then he said, bien invalidéis el mandamiento de Adonai para guardar vuestra tradición. you skillfully sidestep God's law in order to hold on to your own tradition. Eso es lo que hablaba temprano. That's what I spoke of earlier. El mandamiento de Dios, The commandments of God. no me adores Do not worship como me las otras naciones adoran a su Dios. how the other nations worship their Pero gods. nos aferramos But we grab a hold of de it, las tradiciones of the traditions que va en contra del mandamiento de Dios. that goes against the commandments of So, God. todavía lo mismo sigue sucediendo. So the same thing keeps happening. Y Cristo quiere que nosotros seamos libres del sistema religioso And Christ wants us to be free from the religious system y entremos al reino. and we get into the kingdom. Los fariseos por fuera se querían mirar importante, The Pharisees wanted to look important from the outside, muy santos, very holy, que no hay nada impuro en ellos that there was nothing unclean about them en lo público, in public. pero en lo secreto But in secret, todos sabemos que es otra cosa. everybody knows it was something different. Siempre les digo esto a las personas. I always say this to people. Hay momentos en nuestras vidas que son personal, There's moments in our lives that are very personal, pero nada es privado. but nothing is private. Y hay espíritus, And there are spirits. de acuerdo a nuestras palabras, According to our words, nuestras acciones, our actions, nuestras decisiones, our decisions. qué es lo que se va a manifestar en nuestras vidas. And that's what's going to manifest in our lives. Son momentos personal, So there's personal moments, pero nada es privado. but nothing is private.
Y aquí donde Cristo va a comenzar a enseñar en esa parábola. And this is where Christ begins to teach in that parable. Estamos sentando la fundación para lo que Cristo va a enseñar. We are setting the foundation of what Christ is going to teach. Acuérdase, Remember, un fariseo invita a Cristo a su casa. a Pharisee invited Christ to his home. So Cristo va a entrar a lo privado del fariseo. So Christ is going to enter into the Pharisee's privacy, A lo personal. Come on. to his personal. Yeah. La religión Religion nunca va a transformar vidas will never transform lives por dentro. from the inside. Por fuera sí, Maybe from the outside, pero por dentro no. but not from the inside. Not the private. Hay un estudio que voy a traer también. There's a lesson that I'm also going to bring, De nosotros tenemos que entender that we need to understand el mover caremástico the charismatic movement o el mover del Espíritu Santo. or the movement of the Holy Spirit. El Espíritu Santo se mueve de acuerdo a la verdad. The Holy Spirit moves according to the truth. Lo caremástico se mueve de acuerdo a la tradición o a la doctrina que les gusta. And charismatic is moved by the doctrine or the tradition that They like. Lucas capítulo 7, versículo 36. Salud. Luke 7, Versículo 36. Luke 7:36. Uno de los fariseos rogó a Yeshua que comiese con él, y habiendo entrado en la casa del fariseo, se sentó a la mesa. One of the Pharisees asked Jesus to have dinner with him, so Jesus went to his home and sat down to eat. So, cuando un fariseo invita a un rabino a que es Cristo, So when a Pharisee invites a rabbi, which is Christ, es algo formal, it's something formal, es algo privado, something private. no muchos van a estar ahí, Not many are going to be there. solamente van a ser unos pocos. It's just going to be a few. So, aquí podemos saber So here we can know que el fariseo está él y sus personas de la casa, it's the Pharisee and the people of his house, y también Cristo y sus discípulos. and Christ and his disciples. Pero esta invitación no es porque son buenos amigos. But this invitation is not because they're good friends. Quieren mirar en qué Cristo tiene que decir. They want to see what Christ is going to say. Quieren saber qué es la influencia que Él carga. They want to know what the influence is that he carries. ¿Por qué sus palabras hacen un impacto a la multitud? Why is it that his words make an impact on the multitudes? ¿Por qué muchos los están siguiendo? Why is it that many are following him? Y esto ha tomado la atención de los fariseos. And this has grabbed a hold of the Pharisees' attention. Cristo haciendo milagros Christ is doing miracles, y la fama de Él está creciendo. and his fame is growing. Y Lucas habla de esto. And Luke speaks of this. Vamos a Lucas capítulo 4, versículo 14. Let's go to Luke 4:14. Aquí podemos mirar cómo Cristo está creciendo Here we can see how Christ is growing en la verdad, como Él está expandiendo el reino de Dios con la verdad. in the truth and how he's expanding the kingdom in truth. Y Yeshua volvió en el poder del Espíritu a Galilea y difundió su fama por toda la tierra de alrededor, y enseñaba en las sinagogas de ellos y era glorificado por todos.
Luke 4:14. Then Jesus returned to Galilee, filled with the Holy Spirit's power. Reports about him spread quickly through the whole region. He taught regularly in their synagogues and was praised by everyone. ¿Dónde enseñaba Cristo? ¿Dónde dice Lucas que estaba enseñando? Where does Luke say that he was teaching? En las sinagogas. In the synagogues. Pero interesante que dice en sus sinagogas. And it's interesting that it says in their synagogues. So la gente que estaba impuesto So the people that were used de to recibir palabra de una manera, receive word one way, entra Cristo Christ enters y da la verdad and he gives the truth y impacta las almas. and he impacts the souls. La palabra de Dios nunca va a necesitar nuestra ayuda. The word of God is never going to need our help. La palabra de verdad es lo que va a impactar las almas. The word of truth is what's going to impact the souls. Cuando un corazón está dispuesto de recibirlo. When a heart is willing to receive. So, toda esta multitud está trayendo So this multitude is bringing celos a los fariseos jealousy to the Pharisees. y lo invitan para probar. And then they invite him to test him. Cristo es una amenaza Christ is a threat al sistema religioso. to the religious system. Cristo dijo, Christ said, por mi causa, by my cause, porque me sigues a mí, because you follow me, van a hablar mal de ti, they're going to speak bad about you. te van a maltratar. They're going to mistreat you. Y es interesante And it's interesting que los que maltratan a uno que sigue la verdad, that the ones that mistreat the ones that follow the truth, no son personas del mundo, they're not people of the world. es entre los creyentes. It's within the believers. Y ahí donde Cristo dice, And that's where Christ says, sabrán ellos, el mundo, the world will know que ustedes son mis discípulos that you are my y disciples como se aman unos a los otros. in how you love one another. ¿Y qué nos enseña a nosotros cómo amarnos? And how does he teach us how to love each other? Con los mandamientos. Through the commandments. ¿Qué son los dos pilares de la Torah? What are the two pillars of Torah? Amar a Dios Love God y amar al prójimo. and love your neighbor. Guardando la Torah Keeping Torah no nos salva, does not save us. pero nos enseña But it teaches us cómo caminar la voluntad del Padre. how to walk in the will of the Father. Cristo vino a traer restauración de la Torah, Christ came to bring restoration of Torah, la correcta interpretación de la Torah, the right interpretation of Torah, para que la Torah sea la herramienta so that Torah can be the tool para traer transformación a los corazones. to bring transformation to the hearts. Versículo 37, Lucas 7:37. Luke 7:37. So Cristo entra en la casa del fariseo So Christ enters into the Pharisee's house, y esto acontece. and this is what happens.
Entonces una mujer de la ciudad que era pecadora, When a certain immoral woman from that city, al saber que Jesús estaba a la mesa en casa del fariseo, trajo un frasco de alabastro con perfume. when the woman heard that he was eating there, she brought a beautiful alabaster jar filled with expensive perfume. Tenemos que mirar las escrituras, We have to see the scriptures, no lo que enseñan en las películas, not what is shown in the movies, pero lo que está escrito. but what's written. Porque lo que enseñan en las películas Because what's shown in the movies, es diferente a lo que está escrito. it's different than what's written. Dice una mujer de la ciudad, It says, a immoral woman from the city, de la ciudad, que quiere decir que a lo mejor es una ramera, that means she's probably a prostitute. Amén. Y vamos a mirar dónde está ella. and we're going to see where she is. De la ciudad, era pecadora. Al saber que Yeshua estaba en la mesa, She was in the city, she was a sinner, and she heard that he was eating there. she was from the city, but when she heard that Yeshua was at the table, she came to him with perfume. Vino a él con perfume. So ella no salió de la ciudad, So she did not flee the city. no salió de la ciudad. She did not come from the city. Era de la ciudad. She was from of the city. Dentro de la casa del fariseo. inside the house of the Pharisee. Y cuando se dio cuenta que Cristo estaba en la mesa, And when she realized that Christ was at the table en esta cena privada, in this private dinner, ella entró she entered en la acción de ella. in her action. Ella entra She enters y mira lo que y comienza a echar perfume, and she begins to pour perfume. 38. 38. Y estando detrás de él, a sus pies llorando, comenzó a regar con lágrimas sus pies y los enjugaba con sus cabellos y besaba sus pies y los ungía con el perfume. Then she knelt behind him at his feet, weeping. Her tears fell on his feet, and she wiped them off with her hair. Then she kept kissing his feet and putting perfume on them. 39. Mira lo que sucede. 39. Look what happens. La reacción del fariseo. The reaction of the Pharisee. Cuando vio esto, When the Pharisee saw this, quiero que se imaginen, estar en la mesa, I want you to imagine they're at the table en la casa del fariseo. in the house of the Pharisee. Y cuando la mujer And when the woman, se da cuenta que Cristo está en la casa, she realizes that Christ is in the house. donde ella estaba en la casa, Wherever she was in the house, sale de ahí. she gets out of there. She comes out of there y entra al lugar donde están ellos sentados. And she enters into the place where they're seated. Y comienza a quebrar el perfume. And she begins to break the perfume. Comienza a llorar. She begins to weep. Comienza a besar los pies de Cristo. She begins to kiss Christ's Y feet. el fariseo está mirando. And the Pharisee seeing this. Y vio esto el fariseo que había convidado, que le había convivado. And when the Pharisee who had invited him saw this, Dijo para sí. he said to himself, ¿A quién está diciendo? who is he saying it to? A él mismo. To himself. Son sus pensamientos. So his thoughts. No está hablando en voz alta. He's not speaking in a loud Él voice. está pensando en sus pensamientos. He was thinking in his thoughts. Hablando de Cristo, If this man, speaking of Christ, si fuera profeta, If he amén, if he were a prophet, conociera que el clase de mujer es la que la toca, que es pecadora. he would know what kind of woman is touching him. She's a sinner.
fariseo no reaccionó, The Pharisee did not react. no dijo nada. He did not say anything. Él lo pensó. He thought it. Esta mujer, la reacción de esta mujer The reaction of this woman comienza a provocar un pensamiento dentro del fariseo. it begins to provoke a thought in the mind of the Pharisee. Y podemos mirar cosas que están aconteciendo. And we can see things that are happening. Que la intención del fariseo That the intention of the Pharisee es descubierto. has been revealed. Él quiere probar que Cristo no es profeta. He wanted to prove that Christ is not a prophet. Él quiere probar que Cristo no es de Dios. He wanted to prove that Christ is not of God. Que está fuera de orden. That's out of order. Porque si fuera profeta, Because if he was a prophet, entonces supiera quién lo está tocando. then he would know who's touching him. Que es pecadora. And she's a sinner. Pero lo está pensando. But this is what he's thinking. Segundo, Second, menciona que es pecadora. he mentions that she's a sinner. Menciona la escritura que es pecadora. The scripture mentions that she's a sinner. ¿Y qué es pecado? And what is sin? Infracción a la Torá. Primera de Juan 3:4. 1 John 3:4. Esto se tiene que quedar con nosotros. This has to stick to us. Aquel que comete pecado, he who commits sin, infringe también a la Torá. Also breaks the Torah. Pues el pecado es infracción de la Torá. For sin is transgression against the Torah. So este hombre reconoce que esta mujer So this man recognizes that this woman, es pecadora she's a sinner. y está dentro de su casa. And she's inside of his house. Pero no dice nada. But he doesn't say anything. ¿Por qué no dirá nada? Why didn't he say anything? ¿Cómo es que esta mujer pecadora How is it that this sinful woman de la ciudad from the city está dentro de la casa de un fariseo? is inside the Pharisee's home? Cuando él dice, si fuera profeta, When he says, if he was a prophet, hubiera conocido que ella es pecadora. he would know that she's a sinner. ¿Qué quiere decir? And that says Que no todos saben que es pecadora. that not everyone knows that she's a sinner. No es algo público, It's not something public, es algo privado. it's something private. So, es probablemente, so es probable que este hombre sabe que es pecadora That this man knows that she's a sinner porque él ha cometido pecado con ella. because he probably committed a sin with her. Y acuérdase, Remember, tocar algo impuro to touch something unclean o permitir que algo impuro te toque a ti or to allow something unclean to touch you, es impuro, that's de unclean, acuerdo a los fariseos. according to the Pharisees. Pero estaba ella dentro de su casa But she was in his home y no dijo nada, and he didn't say anything. nomás lo estaba pensando. He was just thinking. Él no preguntó, He did not ask, ¿quién eres tú? who are you?
¿De dónde vienes? Where'd you come from? No podía, He couldn't, porque son preguntas que él ya sabe. because those are questions that he already knows. Es evidente It's evident que había corrupción en la alma de este fariseo. that there was corruption in the Pharisees' soul, Y esto todavía existe el día de hoy. and this still happens today. Tenemos que ser sinceros aún en los momentos personales de nuestras vidas. We need to be sincere even in our personal lives. Ser personas de integro. Be people of integrity. En Mateo 23:27, Matthew 23:27. quiero leer 2 escrituras más y vamos a terminar por hoy. I want to read 2 more scriptures and then we'll finish today. Mateo 23:27, Cristo suelta unas palabras a los fariseos Matthew 23:27. Christ releases words to the Pharisees. y dice: And he says, ay de vosotros, escribas y fariseos. Woe to you, scribes and Pharisees, hipócritas, porque sois semejantes a sepulcros blanqueados, que por fuera, a la verdad, se muestran hermosos, mas por dentro están llenos de huesos de muertos y de toda inmundicia. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you are like whitewashed tombs, which indeed you appear beautiful outwardly, but inside are full of dead men's bones and uncleanliness. Esa palabra inmundicia that word, uncleanliness, está hablando de algo impuro, pero de pecado, it's speaking of something that's unclean but from sin, no de la purificación ritual, not from the purification ritual, pero de pecado. but from sin. Y esto término se encuentra en Deuteronomio 23:17, And this is found in Deuteronomy 23:17. Mira lo que dice la Torá. what Torah says. Y dice: no haya ramera de entre las hijas de Israel, ni haya sodomita entre los hijos de Israel. There shall be no cold prostitute among the daughters of Israel, no cold prostitute among the sons of Israel. No traerás la paga de una ramera, ni el precio de un perro a la casa de Jehová tu Dios por ninguno voto, porque abominación es a Jehová tu Dios tanto lo uno como el otro. You shall not bring the wages of the prostitute or the wage of a dog into the house of Adonai your Elohim for any vow, because both are abomination to Adonai your Elohim. Abominación Abomination. es una palabra en hebreo que también significa impuro. It's a word in Hebrew that also means unclean. So la Torah condena So Torah condemns sexual inmortalidad sexual immorality y lo llama abominación, and calls it abomination, algo impuro. something that's unclean. Y es lo que le dice a los fariseos: And that's what he tells the Pharisees. son impuros, They are unclean. están haciendo cosas en el templo, They are doing things in the temple, en sus casas, in their homes, en lo personal, in their personal life, que Dios ha mirado. that God has seen. Y todo esto está aconteciendo And all of this is happening. y va a comenzar a enseñar And he's going to begin to teach la parábola the parable de los dos deudores. of the 2 debtors. Y eso hablamos la semana que viene. And we'll speak of that next week. Amén. Bendiciones, shalom. Blessing, shalom. Le dejo el lugar a mi esposa. Give the place to my wife.